chers amis, j'aimerais faire de cette journée une journée de fête. Quoique notre pauvre Algérie est en train de sombrer au fil du temps, dans un trou sans fond, dans un trou profond. Donc la chanson suivante, c'est une chanson, j'espère que vous connaissez toutes et tous, je l'ai intitulée Hymne à Boudiaf. Pour ceux qui ne connaissent pas Boudiaf, je me limiterai à deux petits mots, deux petites phrases. Boudiaf, c'était notre grand-père, notre père, cet espoir, ce dernier bastion du nationalisme algérien. Donc cette chanson est un hommage à Boudiaf et à la famille qui avance. السنين تفغض تمور ثنوف قبض وبيض الأغلام إذيك يروي نرجع تفوت بواينها مجنوية فحل اللي تذفرك الموت بوين تدوي ذنور ثرجاض هاي الحيف خاس الشفوت تكون وديوج ونشياض ثجان روحنا يرجز نور نكلان ثجان روحنا يرجز نور نكلان سولنا كيد وتسندار غرثك ونتسندي قرحان يسمي كيد نشد نسنار ورتحز بضي يرجع قان يثمر في السف سينا مرار تزدر ذي ثم ذا القاين سوق الروي ثم حزوار لجناس ذي قساس الزيهن هواها ثجان روحنا يرجاز نور نكلان هواها ثجان روحنا يرجاز نور نكلان De Habban à Boudiaf, combien de crimes orchestrés.
Shrim, Khidr et autres. Laisserons-nous cette terre ancestrale aux mains de ces tristes cires qui l'ont plongé dans le chaos? Ou entre les griffes de ces lâches illuminés?